Azul, ansuf ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt-iw. D la chaîne ara d-yettawin ɣef wuẓu d ttelqim d lxedma n tebḥirin s umata. Qqimet-d yid-neɣ di la vidéo n wass-agi, ad d-nawi ɣef ttelqim n lḥebb lemluk. Ssarameɣ ad awen-d-teɛǧeb la vidéo-agi, u ad tesfaydem deg-s. Imi ara theggim dduzan n ttelqim, ur tettut ara awit ciṭuḥ n leqṭen d sparadrap, ami ara tḥazem iman-nwen, lamma dɣa lexla ibeɛɛed. Ass-agi ad d-nleqqem à l'anglaise compliqué. Lḥebb lemluk. Wagi d ameṭrim. Tagi taxlat uquran. Lḥebb lemluk mi qqaren aquran. À l'anglaise compliqué-agi teshel akk. N'importe qui yezmer ad ileqqem yis. Xaṭer tesɛa 95% de la réussite. Même un amateur, leɛmer ileqqem, yezmer ad ileqqem. Acimi teshel? Axaṭer atan yeclem n berra, yeclem-agi ḥcacin daxel. Ma yettuci, yesɛa aṭas la surface, yettuci s iclem nniḍen n lqaṛes. Alors yeshel ad yaɣ ulqam. Ɣef wayagi as-qqaren, i k-qqaren n'importe qui yezmer ad ileqqem, ata. Ass-agi ad yemboîti bien. Ad iclem ad tuci. Zayem ciṭuḥ unjar. Qqaren-as l'anglaise, akkagi, kan leqqem akkagi yezmer ad yaɣ. Tfehmeḍ? Mi aḍu neɣ d acu, ad t-yesbuji. Alors, rnan-as à l'anglaise compliqué, alors, d acu ibeddlen, ad s-nelli dagi. Tura yemboîti de telle sorte, zeɛma ad yebbuji, hati. Seg dagi. Voilà. Iclem s iclem toujours. Voilà. Iced bien. Ɣas yella waḍu, jamais ad yebbuji, ha. Hata. Hata. Mecṭuḥ. Sefti-yagi. Tura amek yeṭṭef iman-is? Ujerriḥ. Agi. Jamais ileqqem ad yelqem ad yaɣ normal. Taxellalt, taxellalt ad d-tekksem, toujours d le bois laine. D le bois laine. Mačči d le bois-nni n ɛamayen neɣ d acu. Yezmer ad yaɣ s le bois n ɛamayen, mais vaut mieux le bois laine i yesɛan addax. C'est bon. Ma tnella akken di tlemmast, yettuɣal à l'anglaise compliqué. Ma yella direct kan ad t-nsers-it, yettuɣal à l'anglaise, ttleqim à l'anglaise, yisem-is. Nekni nleqqem-d à l'anglaise compliqué bac ur yettbuji ara yakk. Dagi, deg lqam-agi, yella waḍu neɣ ulac aḍu, jamais yakk ad yebbuji yakk. Ad s-nezzi ciṭuḥ. Juste kan akka. Juste kan akka. L'élastique-nni ameqqran abelbar. Sɛiɣ ara kan sɛiɣ yelha d wenni waxir. Bac trekkara. Ttselqim-agi en anglaise compliqué. Mačči melmi t-nxeddem ad yili meẓẓi ufus n lqaṛes-nneɣ. Ma meẓẓi ufus n lqaṛes-nneɣ, atan am wagi ad t-id-nleqqem daɣen yit. Ma meqqer ufus, nezmer ad tt-nleqqem s la façon-agi. Ma meẓẓi ufus, l'avantage, ttselqim-agi ɣas meẓẓi, ur nettarǧu ara afus ad yimɣur, nezmer ad nleqqem. Ata wagi ad ileqqem, wagi ad ileqqem. Ḥaqiqit, l'essentiel ad tqisseḍ. Tqisseḍ à peu près dagi, kif kif-nnes. Alors, ad tgezmeḍ dagi, ad tgezmeḍ dagi, ad ɣlint kif kif. Ciṭuḥ, hada. Ad ɣlint kif kif. Hada. Hada, sifli. Ad nenjer. Hada. Tma ad nleqqem. Mačči arma nurǧa afus ad yimɣur. Hada. Akken ad d-yemḍer am llin hada. Wagi ad s-nenjer. Tma ur nettarǧa ara ad neṭṭer ad yuɣal akka, bac ad nleqqem ttselqim-nni deg ccbel. Yerna sshala, tagi i isehlen, hatta, yettma xaṭer la surface-nni s-yestucint icelman-nni, i tagi yestuci akka 100%. Iclem-nni n dagi yetuci aclem n wadda, n lqaṛes. Tma yeshel ad yaɣ. Toujours lemqes, ma negzem s lemqes. Lǧiha-ya kan i ixeṭṭi ara, tettara ar ṭṭejra. D tayen i neḥwaǧ. Par exemple, dagi. Dagi. Wagi ad akessar la partie-agi neḥwaǧ. Ilaq dagi ad tettwaḍegger. Ur nxeddem ara akkagi, negzem ara akkagi. Negzem akkagi, nkerrez amkan-agi nemɣar. Bismillah. Ad s-nenjer. Il faut éviter toujours ad tuciḍ s wagi s iḍudan-ik. Ama wagi ilaq ad tuciḍ. Sehlen akk. Ziɣ amek ttucin akk icelman gar-asen. Yeshel ad yaf. Bien. Allez, chut. Voilà. Ahandi. Ccɣel yerbeḥ. Hata. Nefs ssaɛa, une demi-heure. Nxeddem-d akk wagi, hata. Mačči d ayen iweɛren. Hata. Wagi, normalement, ad leqmeɣ sin maximum, mais ad nerǧu. Ad nextir après, ma yaɣen akkenni, ma ṭerḍqen, ad nextir agi d aɛiɛed, ad ten-ngardi, wayeḍ ad ten-nsiprimi. Truḥen, uɣalen-d akk deg yiwet n lǧedra. Hada mazal d-rnuɣ wagi. Aya, anda wagi d lqaṛes. Voilà, hata. Newweḍ-d ar taggara la vidéo-yagi. Ur tettut ara abonner ar la chaîne, ma yella tamawt i tesɛam, arut-tt-id di les commentaires. Tanemmirt.